All set, let's go. Ville. Hallo. Ville kuuleb, jah? Jah, kuule, ma olen märganud, et sa oled parilla mängule eitava vastuse pannud. Et... Kuule, vaata, üks oli tänane, vaata, ma täna ei saanud. Ja teine lugu oli, vaata, mu selmas täpselt nüüd hakkas septembrist, vaata, see sügis hooaeg ja mul on täpselt samal ajal on see kõrdi treeneriga trenn. Selle 11.30. Hakkas alles septembrist viisse, vaata. Aga hommik kohta sa panid päeva? No, vaata, aga no, ma ütlen, et kui no, homme hommikul ma saaks, no, kui ma nüüd pingutamata, sest ma praegu ei ole kodus, eks, aga et ma võib-olla jõuan, aga see on võib-olla. Ai, no see homselt ma juba niutasin ära, aga siis ma tean, et esmaspäeval sa selle ajal ei saa, kas sa esmaspäeval... No seda esmaspäeval, selle, ütleme selle, vaat ma vaatasin, üks mäng oli 4 ajal, see olis okei. Okei. Aga see just mulle see esmaspäeva hommiku või see lõunajal ei soovi, mul on siis täpselt see treeneriga trenn. Okei, ma siis selle, no kuna Meelis saab ka mis tahes ajal mängida, siis ma paneks selle näiteks teisipäeval samal ajal. No teisipäev on mul vaba. Mul ongi esmaspäev, kolmapäev on need kuradi treeneriga ajad, nüüd sügis hooajad sisse. Okei, mis see ajavahe, mis sul seal on? See on, no ütleme, esmaspäev on mul 11. poole üheni ja kolmapäeval on poole 11. poole 12. tund aega on kolmapäeval. Okei. Just. Ja küll, siis ma arvestan nende filmingutega. Et siis on esmaspäeval 16.30 on jäetud. Just, see mulle sobib. Just. Jah, okei. Halo. Meilis esimeste servide osakaal 83. Alustada. Mul täna mäng. Oitav, ma vaatasin oma kalendrit. Mul on siis sünkimata. Ründemäär 1, Viljel miinus 1. Mis kellas see mäng oli? Muidu ma panin sulle 18. 18. See on adras või? Jah. Okei. Kurat, siis mul on... Ma mõtlen, ma jõuaks siis nii, et ma viin, kurat varem ma vist väga palju ei saa, kui siis heal juhul pool tundi, et ma pean poisi tabasallu trenni viima. Et peale seda viiest ma saaks liikuma hakata tabasallu tennisest. Jah, siis see jõuaks 17.30. 17.30 ma saaks, jah. Jah. Aga ma ei tea, kas... Näe, Kristiina vastu, mida on see mäng. Okay. Tema jõuaks mingi 18. Ta 17.30 lõpeb kusagil linnas koos oleks, siis ta hakkab sõitma. Noh, võib-olla mingi 40 minutit. Ma arvan, selle ajaga sa eelmist mängu ära ei mängi kui kaks mängu. Ja tõenäoliselt ei mängi, jah. Mm-hmm. Ma kurat ei saa parem jah, et ma pean poisi trenni viima. Paps ei näe sõita autoga. Et siis ma katsun venna järgi orgunnida talle. Jaa. Kuule, aga teeme siis niimoodi, et vaata see mäng Kristiina vastu ongi siis mingi veidi peale 18, et näed, ta jõuab veidi hiljem. Jaa, no jah, sõltub, kus kandist tuleb, aga see liiklus hea ei ole küll. Jaa, no siis ma orgunnin ennast kuskil kuueks sinna, et... Või on ka 6.20, okei, ei, ma pigem ei võta poissi kaas, et seda sõia, see ei viitsi midagi teha. Mõtlen praegu, et äkki paneks üldse, et kuna siin Kristiinal on see probleem, et ma ei tea, teil võib päris tasavägiseks see asi seal kujuneda, et äkki läheb pimedaks enne, et siis äkki mõttekas hoopis Villega mäng seal. Täna ära mängida, sest muidu Villel pidi olema, kes ma sain teada, et Peeter on Soomes üldse. Okei. Et muidu homme oleks 16.30 Villel vastu.
Homse peab ära tühistama, et ma olen nüüd Saksamaal kuni neljapäevani hommõhtust. Aa, no siis ja, ongi võib-olla parem see mäng täna hoopis ära teha. Jaa, et ma olen jah Saksas. Ma olen Saksas. Jaa, Kristina on ka vahepeal ära. Okei, okay, aga siis teeme hoopis niimoodi, et kas sa saaksid arkust läbi tulla? Ma arvan, et saan küll, saan küll. Mul on saan küll. Autoga mingi probleem, et ta ei lähe käima. Mm-hmm. Ja siis, jah, ma tuleks sinuga pärast tagasi ka. Ja siis ma... Aga ma mõtlen, kas ma võtaks väki niimoodi peale, et ma võtan lapse lastaiast ära, ainu. No. Siis ma haaraksin peale, nii et me jõuaks mingi 5 minutit enne viite jõuaks sinna tabasallu. No. Ma paneks ta sinna trenni ja võtaks kodus, tõmbaks kähku riided selga, et siis ma ei pea arkusse tagasi tulema, ma tulen siit Järvevanna kaudulinnast. Jaa. Et siis ma arvan, et ma jõuan kuskil mingisugune äkki 40 minti või midagi siuks 45 minti. Kuule, aga siis ma Villele ütlen, et 17.30 on mäng. Jaa, siis me jõuame ilust, et see klapiks. Ja minu juures sa oled siis umbes... No ma arvan, et üks 40 või tegelikult no kuskil pool tundi, et ma võtan see võib-olla enne peale, kui ma poisi võtan või vastupid. No ma arvan pool tundi 45 minutit, ma ei tea, sobid sulle. Jah, et sa võid helistada ka, kui sa hakkad jõudma siia kanti, et siis... Okei. Okay. Siis ma teen välja. Okei, ma küllan sulle. Jah, küll, teeme nii. Teeme nii. Ja Ville, kuule. Ville, üks nihe on täna, et tund aega hiljem hakkab su mäng. Okei, selge, ma juba muidu kuradi hakkasin liikuma sinna pole, aga okei, ma tean. Jaa, et siin selgus, et Peeter, kellega sa pidid mängima, on üldse see nädal Soomes ja siis see mäng, mis homme pidi olema su Meelise vastu, et see on siis täna. Okei, aga selge, siis ma tean. Jah, umbes no. Poole kuuest. Okei, no. Jah. Jaa, Meelis. Kuule, kaks varianti, kas ma võtan su, ma ei tea, kolme minuti pärast peale või võtan 10 minuti pärast. Kuidas su logistiliselt parem on, nii tee? Ega suures plaanis vahet ei ole, ma arvan. Kui ma arvan, mis lihtsam on, ma haaran su peale, siis tuleme tagasi, siis ma saan sealt teist kaudu otse koju. Ja küll. Et ma olen siin all Arkujärve tee otsas, et kaua ei lähe. Ja kõik, liigun alla välja. Olgu, teeme nii. Tere. Tere, helistasid just. Kuule, kas Kristiina mängu ei ole, jah? Täna ei ole. Kas täna peale selle mängu, mis praegu toimub, kas see peale seda on midagi? Ei, ma korraldasin need ümber, et täna ongi ainult üks mäng, et praegu sõidame sinna, et seda ühte mängu alustama. See on Ville ja Meelise vahel, see, mis homme oli plaanitud, homseks plaanitud, see on täna. Et need, mis täna okay. Oli plaanitud, neid kumbagi täna ei ole. Oota, mis kelde siis alustate nagu? Poole kuuest. Poole kuuest, okei, siis mu isa tuleb pildistama sinna. Väga. Aga kaua see nii-öelda see pakutav aeg on? Mis asi on kaua? Nagu see, palju sa pakud, kaua see läheb? Ma ei oska midagi pakkuda, siin võib pikalt isegi minna. Jaa, okei. Okay. Sõltub kaua kumbki mees vastu peab. Kaua närvid vastu peavad. Okei. Okay. Okei. Okay. Või? Aitäh siis. Jah. Tšau.
kaasa. Thank you.
Oi! Sori, neelise esimest servide osakaal teises sõitis 20. Sori, minu viga. Koos mille protsendi vähemalt 200. Thank you.
ai, pane jalad. Päike täpselt silm. Samm läheb palju. Oi!
2-5. Mais tempo,
Thank you.